Hello, tunia hi Kuki Channel a nabon uvin lim nahi kit uvin, tunia isei diu ahi ahile basic type ana sei u hitin, type ti chu thil words ho ana, lekhamal ho type dan ana kijil u hitin, hiche laiya hi type aumin, hiche option hi janga in sei diu ahin, hiche part ni part thum a hung kikhen ahin, tunia hi a basic pen ina jil diu ahin, koitobang ham khat chu news sem nom ahilou ahile, program ho type ahilou ahile, iti sei da, lekhabu sem nom a, Bible thuchang ho vel ahilou ahile ama story ho vel sem a, lekhabu sem i um uva jongle hiche apoi a poimo ding ahin, hiche hop ni hop thum a hung kikhen ding ahi jeh a chu, abona khatvei sei a kisei le video sao behseh ding, aban le nanghon jong nahet nau iti sei da confuse na, nahei pang jong um mai thei ahi jeh a chu, hiche mun ni mun thum a hung kikhen a hung kisei ding ahin, tunia hi a basic pen isei diu ahin, a basic pen isei na ding uva hi hoitah in ana veu hitin, aban le iti kijah ham, ipi a kijang ham ti hi hoitah a het ding igot diu ahi. Het ding go lou a hiche namo vet nai le chun nang dinga chu boring hi mai thei, natha hung se mai thei, aban le nang dinga akannatna jong umlou ding ahin na. Hijeh a chu hoitah a lunglut tah a navetna, het ding nagot nai le nang dinga hung phatchomna hi ding ahi ti chu iga sei thei u hintin. Tuhin, Tuhin i class ana pan tau hitin, class ipatna ding uva hiche type tool hi a basic tah a isei diu ahin, hiche a shortcut chu T ahin na, control a chu T jong nameh thei vele chun hiche mouse khu hita khu um ahin, ahinla T nameh teng le hiche option khu hung ding ahi. Hiche vai hita hi na click nga. Na, Kuki Channel ga tiu tin. Hiche hita hi na type jou teng le, na nop mai le hiche va hi nangin a font jong na khel thei ahin, ipi style na dei ham, itiham khat a, amin na het nai le hiche va hung direct nga hung na type ma a font chu na hol jing thei ahin, na het lou ahile chun hita hi na vetna, hiche va kona hung na hol thei ahin. Hiche font ho hi eima deidan dan ahin ti chu, itiham khat na nangin fonts na dei a umlou ahile, Google a na che a, Google a kona chu download fonts ti na ga type jong le chun fonts jat chom chom, style jat chom chom hung ding ahin. Hiche va kona hung chu nangin na deidan dan a na select nga, a font ho chu na kilhen thei ahi ti chu iga sei thei u hintin, itiham khat na hiche aneo behseh, angat behseh, amal ho angat behseh na ti ahile, hita hung na suhlet thei ahin, aban le hiche va alet aneo na khel thei ahi. 6 point na dei ham, 10 point na dei ham, ijat point na dei ham, hiche dungjui a hung chu na khel thei ahin, a color na dei a jong le hiche va kona kikhel thei ahi na. Hiche va a color jat chom chom a na khel thei ahin, ipi color na dei ham, nangin na deidan dungjui a chu hiche chu na set thei ahi na. Itiham khat na hiche hi align, underline ho ka dei e na tia, hiche sanga detail deu a design abol nom ahile, hiche va character kiti in character panel hi click le chun hiche hung ding ahin, hiche ahung teng le, nangin hiche va chu a size jong na khel thei, capital letter a jong na koi thei, ahilou a le aneo a jong na koi thei, alen a jong na koi thei ahi na. Hiche va hi na deidan dan ahin, alai a hi align kikai ding na dei ahile hita hon na meh ding ahin, akikat tabang ahi na. Aban le hiche va hi nangin ni le thum na type ma, ni le thum na type teng le a gap, a space, akikah dan na dei dan a chu hiche va hi na set kit thei ahi. Hiche chu in ol sei diu ahin, tuhin hiche a rotation na, a rotation hita kikol pen chu Hichu jong chu in sei diu ahin, hiche typing a hi line khat na jih na hiche a line dungjui a chu na thil type chu che ding nati a jong le chu jong chu in ban sei sei diu ahin, ahinla tunia basic i ga sei u ahin, hijeh a chu basic a chu hiche vai character a kona hi ijakai modify bol thei ahi ti chu i ga sei thei u hin tin, aban le hiche vai font scale ding, hiche vai hi alet aneo na khel thei, hiche vai hi a size na khel thei ahin, aban le hiche a stroke na dei ahile a stroke um ding nati a jong le a stroke jong na khel thei ahin, a stroke ti chu outline na hiche a ning ning a kijih pa khu, hiche khu tua hi asan i koi u le akimu thei beh ahin, hijeh a chu hitin ga koi tin, aban le hiche halkhat ga sulen leu hen, a stroke khu ga sulen leu hen, hiche khu i mu thei diu ahin, alen behseh in, halkhat suneo u hitin, hoitah a kichen tah a na vet nom ahile ve le chun hiche va hi a stroke chu hiche pen khu ahin na. Tua khu a stroke kimu thei ahitan, ahilou ahile hiche pa hi a fonts pa hi halkhat asan a koi u hitin, aban le out a stroke pa hi avom a ga koi leu hen kimu chen jep dem. 2 point a ga koi u hitin, hiche halkhat ga sel 2 point a na. Tua khu na koi thei ahin, aban le hiche jong hi phat masa jong chu ina sei tauvin extract jong kibol thei ahi na. Extract jong kibol thei ahin, itiham khat na nangin hiche a koi a janga ka bol nom e nati ahile banner type ma jong na bol thei ahin, hiche va hi select le chun hitia jong khu kikol thei, hiche va kona nangin hitia jong hi arrange na kibol thei ahin, nangma dei dan dan ahin, hiche effect ho jong chu aban ban cha in sei diu ahin, ahinla tunia ka sei ma banga chu basic ti chu abul in jil u ahi jeh a chu abul pen a chu hitia chu ki type ahin na. Hitia chu na type thei ahin, hiche va kona hi nangin, hiche va jong hi na suhlet, na suhneo thei, a size na dei dan dan a hiche va hi na khin thei ahin, itiham khat na, ahi khat na dei lou ahile, hiche va kona jong hi nangin na pei le le thei ahi, hiche va kona jong na kikhin le le thei ahin, hiche adung a va jong na khin thei ahin. Hiche chu halkhat i ga sei thei u hin tin, aban le tua hi lekhabu sem hon a box neo cha cha a sem nom a jong le, hiche text hi na select ding, na select jou teng le hitin kai le chun box um in tin na le, box um in tin, hiche box a hi, hiche halkhat ga suneo hitin 24 a ga koi tin, thil na type tai tiu te. Hiche mo a nangho het thei ding a chu kan mo type type ma hin na. Nangin lekha chang na type ta chu hitia thu chang na type ma. Hitia thu chang na type ma. Ga type dim u tin na. Na het thei ding uva chu kan sei ahin hiche. Ga sudim phot na hitin. Dim ta chu. Aban le hitia na type teng le na thuchang chu dol talou chu. Adan chu hiche vai rectangle khat ga sem u hitin. Na lekha peh chu hiche ti hi tiu te. Hiche outline bou ga koi u tin. Fill koi da u tin. Aban le hiche right click. Right click bol in lang, arrange send back bol in lang, ajeh chu hiche thuchang joh hi achunga um dinga kidei ahi jeh a chu na. Hiche va hi group ni a na khen nom ta chu. Hiche a page khat hi a, hiche a peh lang khat, avei lang peh hi a, hiche ajeh lang peh pa hi chu na. Line khat ga sem be u tin, hiche center e ga tiu tin. Hiche center a ga sem u hitin, tua hi thuchang na type hi, hiche lang pa hi dim ta, hiche lang a hi na khin nom ta chu. Na khin nom teng le, hiche lai a che a, hiche lai a type kit khel khel lou a, na vet na hile, hiche va khu na mu thei di bai asan khu na. Asan a um in, hiche pen khu na click nga, hiche na select nga, hiche asan pa hi na click nga, Hiche lai a hi khatvei drag bol kit le chun hitia hung um ding ahi. Sorry. Hichepa hi aket lou jeh a chu hitia khu um ahin, asan plus sign umpa chu nameh teng le hitin hung um kit ding ahi. Hiche a line khu namu le, hiche ban jom hi, hiche ahi e ti hetna ahin na. Tua hi alangkhat na chu hiche a font size hi ga sulen leu hen. Kikhin ve ta, malma kikhin ding ta chu hilanga. Nale hitia khu kikhin ding ahin. Hiche nasuh neo chan a chu hiche khu kikhin to kit ding. Ajeh chu hiche langin aket nalai jeh a chu hitia khu ga kikhin lut kit ahin. Ahinla hiche nasuh let nai le chun, hiche nasuh let nai le hiche langa amalma kikhin ding. Abal box ni box thum um jong le, hiche langa na type jou cheng le, ama chu aban ban a box chom chom a che ding. Hiche kilink to ahi tina ahi na, kijop mat ti kit ta chu, kijop mat tina ahi chu. Hitia chu kibol ahin basic a chu na. Hiche nanop ma le nalhep thei, hiche achom chom a um thei, hitia chu bol ding ahin. Hiche chu a page i type dan u halkhat iga sei thei u hintin. Aban le hiche langa ve kit leu hen, hiche achom a kitype ma, hiche jong achom a kitype, hiche jong achom a kitype, hiche jong achom a kitype ahin. Ahinla hitia ahung kigol ahile, hiche jong hi kimat hen nati ahile na. Hiche se jong hi akimat ding nadei ahile, nangin nakimatsah thei ahi. Ipi ti bol ding ham iti ahile, hiche abon a hi na select ding ahi. Na select jou teng le hiche va type ma hi nache ding, convert to area type. Na, hiche va hi na convert ding ahi, na convert teng le vetang hiche khu a box jat chom a hung um ta chu. Ahung um teng le type ma che kit in lang. Aban le type ma nache jou teng le tua hi option chom ikhat diu ahitai na. Hiche va, hiche option pen hi. Hiche pen hi, hiche va hi create hi nameh ding ahi. Create nameh teng le hiche kijop gam ta chu. Hiche khu vetang. Hiche va kichai a, hiche va kipan kit. Hiche va kichai a, hiche va kipan kit. Hiche va kimat soh kei ta chu. Khat na select ngai le tua hi abon a kimat ta chu. Ichan a khin jong le chun, hiche akimat ahitan. Aban le hiche apoimona khat chu thil in sem a, i thil sem ho chu ahung kijom ding idei teng le, hitia hi kibol ahin na. Itiham khat na hiche tuin thum bou i select bol in lang delete bol ta. Delete ga meh u hitin. Tua hi chu thum bou i select in lang, aban le delete bol ta. Delete bol le chun hiche lai a khu asan khat plus sign khat um hon na le. Hiche khu a um mai le chun aban jom jong a um nalai tina ahin. Hiche select kit in lang a box hi sulen le chun, hiche ho na delete ho sa chu hung um kit ding ahi, na delete sa ho jong chu hung nung um kit ding ahi. Ajeh chu hiche va kona hi ina jop mo hita jeh a chu hitia chu um ahin, hiche chu hetthem diu ahi na. Itiham khat na box aneo ahile chun umlou ding ahi. Hitia hi na a box na suh neo ahile, hiche langa plus sign khu um jing ding ahi. Hiche va plus sign hi um jing ding ahin, hiche a chu hiche lang plus sign a um teng le chun, a letter adang jong a um nalai ti chu het jeng ding ahi na. Hiche chu halkhat basic nga na, tuni basic nga iga sei thei u hintin, hiche text ho hi convert bol thei, extract bol a, a color jat chom chom jong pe thei ahi ti chu jan ha video a hung chu halkhat ina sei tauvin. Hiche chu tunia basic typing halkhat iga sei thei u hintin. Hiche va hi na type nom mai le hiche na select ding ahin, hiche jou teng chule na deidei na type thei ahin. Aban le hiche hi enter na meh teng le anoiya hitia khu kikhat ding ahin, enter meh kit le chu anoiya che kit ding hitia khu um ding ahin. Aban le hiche select le chun hiche akimat soh kei ahin, aban le hiche suneo le chun, hiche va i suhneo va, hitia i suhneo va ahile a words mang ta ahivanga plus um nalai chu na, hiche pa hi umlou ding ahi, hiche pa khu um ji lou ahitai. Ajeh chu, hiche eihon a type ma chu i suhmat u ahin, hiche kisumat lou ahi jeh a chu enter i meh uva, aban ban cha i chesah uva ahi jeh a chu, a box i suhneo chan uva chu a words jong neo a, Hita khu um ding ahi na. Na suh le nai le a word song len ding ahi jeng in. Ahinla hiche pa vang hi achom a eihon, achom chom a kitype ma, aban le isuhmat u ahi jeh a chu hiche plus sign khu um jing ahi in. Hitia hi na kai a le hiche um ding, hitia hi na suh neo a le umlou ding ahi na. Hiche chu akikhelna ahi in, hiche chu halkhat tuni a basic a thil khat, basic typing a na, iga sei u ahi in. Hichu a poimo hi, itiham khat na website ho in sem a, banner ho in sem a, Christmas program ti vel ho, marriage program ti ho khu in type teng le, hiche a poimo hi, akilink to hi a poimo hi jeh a chu, hiche in sei u ahi in. Tuni a video type basic a halkhat ahethem lou na um uva, na hethem lou na um ahile, nen kidoh thei u ahi in, ahinla hiche hi hethem louna ding imacha umlou e, simple tah a eipao a, hita chu ga kisem ahi in, hiche va hi, hiche lang hi delete kit le chun, na delete nai le khat lang jong khong kikhin kit ding ahi. Ajeh chu hiche teni jong kilink ahi na. Hiche teni jong kilink ahi. Ahilou va ahile nangin halkhat ga sei be leu hen. Hiche delete u hitin. Hiche delete taute. Hiche lekhabu ahi in. Hiche hitin ga koi tin, outline pa a vom ga koi tin. Hiche lekhabu ahi tai diu te na. Hiche lai a hung na type nom a, hiche lang a hung na type nom a ahi, ahile, injo a isei ma bang uva, akilink lou ding na dei a jong la khoh lou ahi. Hiche va kona hi text select in lang hitin, ikhat in lang hitin box sem in lang, aban le hiche va hi type le chun. Hiche va na type sese chu, hiche lang bou a hi um ding ahi in, itiham khat na hi lang a hi na dei kit na jong le, hiche jong chu na type kit thei, type selection select kit in lang, hiche va hi, sorry, hiche select in lang, na select jou teng le, hiche va hi box khat sem in lang, box sem in lang, hiche va na type thei. Na le, hiche va na type kit thei ahi in, itiham khat na nangin adang box chom khat na, na type nom kit na jong le, hiche na select kit na, box neocha na sem a, hiche va kona jong hi, nangin na type thei. Hiche box sung bou a hi um ding ahi tai hiche na. Itobang a type jong le chun adang doh talou ding, box sung bou a um ho chu ki type thei, kimu thei ahi in. Hiche va khu ve le chun red sign khat, plus sign khat um kit tan, akhuti teng le hiche sung bou a um ding na dei jeh a chu, hiche a box la suhlet thei ahi poi, hiche sung bou a um ding ka dei e na ti ahile, hiche a font hi halkhat ga suneo leu hen. Hiche khu abon a hi, hiche box sunga hung kat ding ta chu. Hiche box sunga um ding ta chu. Na le, hiche box sunga um teng le nangin a font size chu iti na dei ham, hiche a box sunga um toh kitoh chetna chu na set thei ahi. Itiham khat na hiche ve le chun i type u hi tin aneo cheh cheh in, a corner lang hi hung kibang lou chu. Hiche a kibang ding, ajet lang a kibang ding na dei a le, ajet lang hiche pa hi na select ding ahi in. Itiham khat na avei lang hi kibang soh kei ding na dei a le, hiche pa hi na select ding. Alai a um ding na dei a le, hiche pa hi na select ding ahi na. Hiche chu bailam tah option kimu ahin hiche Illustrator a hi na. Hiche chu tuni a basic halkhat i ga sei thei u hin tin. Itiham khat na na hethem lou a um a, kidoh nom jong le, anoi a comment na bol uva, nan kidoh thei u hi in, nan ki reply ding ahi in, ahinla, hiche Kuki channel hi, eiho, eimi a dinga, adih tah ana, ei pao a kisei a, ei a dinga, phatchomna dinga hung kisei ahi jeh a chu, hiche hoitah in ana ve ji u hitin, aban le ana kijil jing u hite, na kijil lou uva ahile chun imacha phatchomna vang na nei lou ding ahi in, ahinla na kijil jing a, a video step by step ma hoitah ana na vet na ahile chun, nang dinga hung khonunga phatchomna hi ding ahi, ti chu i ga sei thei u hinte, ka kipah e.